Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré tedor sáte cúkuriya, Ruhingaré toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Ecce breaking news. Onorár muúntu glass or mazé zediyán video dahá zar, ekkán video yíanor modde ekkán but dahá zar, ar noi sada, ar diyán no dahá zar. E diyán no Borma Arkanor ottún Malaysia zaibólla buliyóre Mog bagi ókkol zur gorí Rohingya ókkol tulí, lekin hítararé Thailand or hókumote giyé de haliya Hasina, Thailand or hókumot ókkole zur goríyóre Thailand or doriyattú bair gorí di félaiye. Insán ókkol ki basi asé ki mori giyé, honókkan information faa no zar. Ziyánor zoriya tat UN or torfóttu añáráttu information aigiyé, lekin añáráttu honókkan information no accíl. Ziyánor zoriya information añára UN ore submit gorí no fari. UN ottú inor tracking gorát asé. Honókkan zodi relative Malaysiat Arkanor zominot zodi táke de tákile añí Saiful Arkan loi rabita gorí faro, añár imo nombor de 01880023480, only ibá imo asé de. Ar gorí de WhatsApp nombor 0193434897701. Ibá de añár WhatsApp nombor. Í mobile bondo faiba, WhatsApp kúla faiba. WhatsApp ot rabita goró, añára immediately. Ze zeddúr fai eddúr, e diyán no tuwai no fade, no e diyán honó ekkán guccí táke de ói tákile. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor modde Rohingya ókkol ore befira zulum gorí nizor zaha zomin ókkol, property ókkol, ome 50 tarik bela Mog bagi ókkole, yar age 17 tarik May 2024 or modde Mog bagi ókkole Butidongor geramor elakar modde Rohingya ókkol bair gorí diba. Lekin Rohingyare kintu dur gorí bolla bout protest ókkol goijjé. Lekin Rohingya ókkolore dur gorí no farar zoriya abar hon time or modde Rohingya ókkol trafficking cúru goijjé. Zira elaka guccí Malaysiat asé. Insán ókkol héginote zur gorí ore foran basa bolla honókkan sára nai. Lekin taráttu Mog bagi hotá fúni óile foran basa forer. No híinor, añáráttu satellite or nombor beci zoruri, UN ottú tracking goríbolla buliyóre. Añára ze human right defender hísabe insán ókkol musibot foille insán ókkol basai lobolla yían añárar responsibility bone. Onora ze zeddúr eddúr ottú añára loi rabita goró, añára zeno UN loi rabita gorí fari. Lekin e decór dhaka asé, sekkánor modde insán ókkol aiyóre ar refugee no sa. Asé de híin kibábe nizor wotón ot zaibo, inilla mehénnot or modde asé. Malaysiar authority ókkol ore, Malaysiar uddecce tinnán no loiyóre, tará study, tará journey. Ziyánor modde ekkán no, Malaysia zaiyóre 194 zon Rohingya koum loiyóre Malaysia detention or modde tará táki. Lekin ar diyán no, Thailand or modde goille de time or modde Thailand authority, Thailand navy e hítarare ulta wafes push back gorí félaiye. Lekin no hé diyánor honókkan information faa no zar. No yíanor relative ókkol zodi, onora honókiyo zodi táke de ói tákile Malaysiat, Burmat, Bangladecot, onora